Umbona evele ngegambutsi apha, igama lakhe nguta concrete evidence. Igama lakhe lamanyani kuthiwa nguAsanda uTama-asi. Ubhuti walapha eNgcongcolorha ematolweni endenxe kwindawo yaseTsomo kweliphondo leMpuma Kapa. Uta concrete evidence ebetyelele iqabane lakhe usisi Siyolise ngowalapha eNgcongcolorha naye. Phofu ke uta concrete evidence utshatile. Kuye kwenzeka into engaqhelekanga. Iqabane likaSiyolise lamanyani okanye lokwenene lafika ezinzulwini zobusuku. Kunyanzeleke lo bhuti angene aphakathi kwalamatye nesanti ubusuku bonke. Ekuzeni kusa namhlanje kuvakale umkhulungwane wezinja. Kwavakala umntu ongathi uyalila qha ulilela kude ngaphaya kwiingxondorha zalapha eNgcongcolorha. Ekhwaza lo mntu, ndincedeni. Hayi ke mna ke ndiswelekile bhabhayini. Baphuma amadoda elali xa besithi tyhini bawo nguAsanda lona uzimele apha kulamatye. Amadoda elali afika, Asanda usekhona usaphila? Nkring Asanda. uAsanda akaphenduli, akanyakazi nokunyakaza. Uthi Mthobeli, iqabane likasisi Siyolise khange lithethe nothetha, lelathi myekeni lo mntu afele apho, ebefuna ntoni endlini yam ndingekho. Uphume ngefestile ke phofu, isandla sophukile ingalo. Wavakala embombozela usisi noDinara ngemva. Ukuba isekhona sana indoda etakela umntu ongusisi sana kwezinto zininzi zenzeka kangaka zeziganeko. Ithi loo nto umntu ongubhuti makangayenzi imisteyiki yokutakela umntu ongusisi. 1. Umntu ongubhuti makangayenzi imisteyiki yokutakela umntu ongusisi. 2. Umntu ongubhuti makangayenzi imisteyiki yokutakela umntu ongusisi. 3. Yawudibana embila zithutha ngenye imini. Jonga ngoku ufeyise qaqa uta concrete evidence. Kunyanzeleke kuba kuze nee-20 litre agalelwe amanzi. Njengoko ezifihle apha iye yafika itrakhi edilivarisha amatye. Yaveske yawuthi wohlo loo matye lo uta concrete evidence wabe akanokubonakala ngethamsanqa usaphila. Isilumkiso kubantu abangoobhuti, ukuba ufuna ukuphila ubomi obungunaphakade ukuhlala kuye kumnandi, kubalulekile ube nendlela yokuziphatha, ungakulinge uyenze imisteyiki yokutakela umntu ongusisi. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841 ndinguNondumiso Mhlehlo weQaqa, ndilapha eNgcongcolorha location endenxe kwindawo yasematolweni eTsomo kweliphondo leMpuma Kapa. Ndizokujonga ukuba nyani ta concrete evidence uphumile na emakhamandeleni. Ungenaphi? Ndicela ubuza ba ungenaphi? Umile umbuza skipend, ndicela ubuza ba ungenaphi? Umile umbuza skipend, ndicela ubuza ba ungenaphi? Yazi abantu bayathanda indaba zam, ndazibona ke bangenaphi. Xa ndisuka mna kwindawo zam bayathanda undibuza bandivelaphi. Please don't beat around the bush in my DMs, ndicela uringe ba ufunani. Naba mama basekasi bayathanda undibuza ba mna ndigelaphi. Umbuzo umile eskipend sam, thetha grand xa uthetha nam, nethanda usifaka kwindaba zam. Ujaniswa lelinye igama lam, hayi wethi ndathiywa ziitshomi zam, nangoku ndiziphilela ubomi bam. Kwimculo ayikho intanga yam, saliwasho ndipholisa umqala wam. Whoa, hima, do you think we're ready for uqinywa? Do you really want me on a feature? Akwazi norhafa nestina.